Иарбанызаалак атәылаҿы астатистика аусбарҭа ахаҭарнакцәа инарыгӡо аусура аҵак ду амоуп аҳәынҭқарразы, избанзар уи ашҟа ауп зегьы аихшьаалақәа ахьынарышьҭуа, анаҩс дара алкаақәа ҟаҵаны аиҳабыра рахь идәықәырҵоит. Хочу от всей души, от имени правительства, от себя лично поздравить с профессиональным праздником. Я знаю и то, насколько нам важны ваши работы. Без статистики, без чёткого учёта, без достоверных данных, без конкретного анализа невозможно не только сегодняшнюю ситуацию как-то исправить, невозможно и дальше планировать, прогнозировать. Аԥыза-министр убасгьы иазгәеиҭеит аҳәынҭстатистика аматериал-техникатә ҭагылазаашьа аиӷьтәреи аусурҭқәа руалафахәы ашьҭыхреи рызҵаарақәа ирылацәажәаран ишыҟоу аиҳабыра реилатәараҿы. Аҳәынҭстатистика аусбарҭеи иара араионтә ҟәшақәеи рҿы акыр шықәсқәа аџьабаа збахьоу Валери Бганба иранишьеит аҳаҭыртә шәҟәқәа, ирзеиӷьеишьеит агәабзиара. Аусбарҭа анапхгара аԥыза-министр иҭабуп ҳәа иарҳәеит иҟаиҵаз азҿлымҳаразы. Шықәсыла аус руеит, ауаа рџьабаагь цәгьоуп, изеилымкаақәагьы ыҟоуп, аха иахьатәи амш азы даара сгәы иахәаны иҟоуп абри аҩыза аамҭа ԥшааны иахьҳадышәныҳәалаз ари аныҳәа, иҭабуп идуӡӡан, ҳара ҳганахьалагьы аџьабаа ҳбоит, аха иҵегь иацҵаны, иҵегь ҳҳәынҭқарра иазеиӷьхо еиԥш, иҵегь иахәҭоу ахшьаалақәа ҳаԥшаауа, аус аауа убыс моральный стимул ҳауеит иахьа, иҭабуп идуӡӡан. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.